Tura ad nefk awal i Dda Muḥend, Dda Muḥend Musa, ad ɣ-d-yawi kra n yisefra sɣur-s. Tanemmirt. Ilaq, uqbel ad s-nerr tajmilt i Xellaf, d anaẓur, d amedyaz. Leḥsab umedyaz, yella win yezwaren uqbel annect-agi. Anwa? Uqbel ad s-nerr tajmilt i Xellaf, ad s-nerr tajmilt i lɛerc n At Yeǧǧar i iḥurren armi d Mḥaga. Ad s-nerr tajmilt i taddart n Tewrirt. Ad s-nerr tajmilt i la famille Fergani. Kul mi ara sleɣ i la famille Fergani, yettruḥ leɛqel-iw anda nniḍen. Truḥ leɛqel-iw ar wergaz nniḍen. I s nettzuxxu. I s tettzuxxu la famille Fergani. I s tettzuxxu Tewrirt. I s nettzuxxu nekkni lɛerc n At Yeǧǧar. Wagi d Ɛli Fergani. Ɛli Fergani, ajewwur n JSK. Mi sliɣ i la famille Fergani, ad d-mmektiɣ Ɛli Fergani, ad d-nemmekti JSK, ad d-nemmekti Ḥanaci, ad d-nemmekti wiyaḍ. I syenna ad nuɣal ar Si Xellaf. Atan usefru d lxaṭer-ik a Xellaf. Afennan akked unaẓur. Afennan akked unaẓur nekk ɣur-i d atmaten. Samḥet-iyi. Amedyaz akked unaẓur nekk ɣur-i d atmaten. Kul wamek iseggem lehdur, wayeḍ yessexdem allalen. Kul wa amek i d-yettumɣur am tebḥirt ijeǧǧigen. Kul wa amek i d-yefka nnur, am yitran deg iceɛben. Et bien sûr, un poète, samḥet-iyi ad d-iniɣ akka. C'est ça la vie d'un poète. Je me casse la tête juste pour le plaisir. Des fois, je refuse les fêtes. J'accepte les défaites, chaque fois je me retire. Un jour, je paierai ma dette. Je rejoins les crêtes. C'est pas la peine de vous dire. Acu i k-id-yessemɣuren aql-ak tcabeḍ amɣar? Ma d lehwa di leflawen neɣ d ayen akk teddiḍ f uḍar? Acu i k-id-yesseɣren amkan-nni g-as leqrar? Nnif trubzek sersen neɣ ur k-ittwehhi ccwar? Ur tettḥewwes d imsaɛfen xas akin ɣer umecwar. D acu i k-id-yessawḍen i kemm ar tella ad tkemmleḍ? Widak i k-id-iserkben, ilaq ad ten-tafeḍ. Wid ara k-id-yemmagren, d iɛdawen-ik ḥader ad tamneḍ. Xas akka tɣelbeḍ yiwen, ad d-tafeḍ mazal wayeḍ. Xas yeqwa lǧehd, ma d aman ḥader ad tekker. D acu i k-id-yesneṭqen s zzɛaf i tbudduḍ timsal? Tettarguḍ wid yemmuten, ttbinen-ak-id am lexyal. Widak ur d-ttuɣalen, ad zedɣen seddaw wakal. Ttuɣaḍen wid yeqqimen, ad qablen leɛdu s wufan. Akutan widen kkaten, xas ma tetterbiḍ awal. Acḥal neṣber, acḥal neṣber nekkni s warrac n At Yeǧǧar. Ay amedyaz n twaɣit, twaɣit, lḥal d tameddit, anida tedduḍ akka? Abrid n lefwad diri. Mmekti-d tajaddit, ur d-ikur ixdem akka. Widak tɣurren ddunit. La ɣaleb msakit, ur teḥkir akka. Lfan d aḥbib lɛuzit. Mazal nḥemmel-it alamma s azekka. Axellaf d acu k-yerḥan mi tezziḍ ɣer wurfan ɣef i lehder tcekkuṛ. Ulac wi k-id-iwalan. Xas qqim di laman ula ɣer weḥd-k tettruḍ. Lfen lxerb-nni wussan, i kra n wakka yesɛan ad t-yeǧǧan d aqjun amsuḍ. Iɛqel-i winna d wakilan. Ad beddleɣ amkan, kečč anda i k-yehwa telḥuḍ. D allaɣ-iw i d-yessufan. Ma nɣan uhu kan ur k-ǧǧiɣ ad terkuḍ. Tarwa-k ad sen-geɣ leḥsan. Ad sɛun ccan akken lbaḍna ḥadreɣ tettuḍ. Irsiw deg widak yeḥfan. Temɣiḍ deg tusfan, lukan ɛad i tleḥḥuḍ. Ma tura yeǧǧa-k lawan. Iɛedda ur iɛedda. Ẓriɣ-as sebɛ leḥyuḍ. Kul mi ara ketbeɣ asefru, d kunwi s iɣzan lsas. Kul mi ara ketbeɣ asefru, d kunwi s iɣzan lsas. Ma ifak ad t-nerr. Nekk xedmeɣ bɣir lexlaṣ. Snulfan-aɣ-d akukru, ɣas nǧer abrid i tmenqas. Deg waman nebɣa asafu. Ifeṭṭiwjen di tyemmat. Awal icuban fufu, ayen i tuɣal d aḥlalas. Yuzzal am d-iḥekku. Imi ara ixedem kullec. Amedyaz ma d-yessefru, yebɣa ad wejjed s waṭas. Alammi ihudd usalu. Tugi ad tt-id.